Badia japun di Bangkaulu, penembak kapa di Muaro, bariampun kami dek Pangulu, sambut salam dek Juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah, sambah lalu salam kembali, kembali jo kepada supangka. Niniak mama nan gadang basa batuah suluh bendang dalam nagari kapai tempe batanyo kapulang tempe babarito. Kok kusui kau jelasaikan kok karuah kamampajanya jika tagak di halaman panjang kapamenan matonan duo. Jika duduk di teruman gadang mak kaganti camin taruih ayah janiah saya jalandai rang kampuang buliah kelazatan. Sarato ibu-ibu bundokan duang limpapeh rumahan gadang sumara anjong dan tinggi hiasan dalam kampuang. Kau undang-undang ke Madinah ke payung panji ke Sarugo ambuang puro aluang bunian cahaya rumah selendang dunia. Pada semalam iko kini mak iyo bana bakace urang ba umpamo orang balaya kapa menuju lawi gadang sadang di lamun-lamun nombak kutiko ditimpo-timpo badai wakotu di kati buya lalaju bidua ke tengah sidang di tengah lawi gadang badan tuang guruh di ulu serak sumera hujan paneh galap gulitu pemandangan agak de mamak masa itu nan de ujui kami balaya de yakin kepada Allah untuang tajajak tanah tapi kapala masuk ke Kualo kinilah tiba di Labuhan di Padang Jaya semalam kini dalam kecamatan Salim Pawang nyato tiba kami lah bukakan pintu duduk nalah bakambangkan lapiak launjuk sirih di carano lah sudah minum jamakan tentu nak kerajo kami ansua bagurau semalam suntua dalam acara resepsi pernikahan Sari. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, rumah tangga yang diredoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Malam kini mak walaupun tadi ombak basa buang, guruh manggaga angin baseru patuh barantam. Hujan turun badai pun tibo oleng bidua di lautan. Alhamdulillah mak. Berkat doa kita nambah samu moga buah pinta arang Padang Jaya. Ombak tanang angin selesai hujan taduah kabui pun tarang. Disiko bidua gitu lah iya kan. Cancang tadai jadi ukia kato sepatah jadi matan itulah kato sawananya kota jadi kita balaya kelapuak sampan di tapian pulau mananti guarok saja mun batul atu kini mak samantaro kami balaya dek lawih kami sawang ombak ko gadang ka kami tundo kok karam kami di tengah lawi untuang ke mama kami sandakan sapanjang pinta je pinto kami tolong iriangkan jodoa di belakang nak salamai bidua paleanko menuju pulau nan dicinto kaganti sirih nasa kapua serato rokok sabatang kaganti perkelan dari kami nan kamalutok talang sarueh pambui saluang malam ko itu nyok Kamarudin Sultan Raja Mudo dari Sungai Tarap Batu Sangkar kemudian badendang dake tukang saluang hitam menarono baju samalam nangko nyato orang pitopang baliak lobuh dan disintu lubu oluang si cincin kayu tanam dalam daerah Rang Piaman simila namanya bana. Kemudian di tengah-tengah udah kita son Padang Gantiang. Kalau dulu ceritanya lupa Padang Gantiang. Ba boleh cerita lupa untuk bangyang kan itu. Kau bak cerita muncak buru kau mak. Kalau lupa kita balik ke tanah Jawa di Minang Badu jokan dia lapeh. Di Sumbarma muncak aragonyo. Kalau dibok baburu ke rimbo nasa tumpak. Dibuka kala jo sawuh bakal alah bupak masuk rimbo. 7 buki 9 lurah kan jarannya kakan dia kaki jang namuah. Tapi nambe dolai kecil mak hitam manda Kyoto di selayang mandarui buni masinnya mak 7 lubang lupa karena sayang ke bangkai haram sekali dia ya. Surang lain deh ya warna warna kopi susu warna dah rono baju jo jilbab semalam nangko nyato kinantan rang payo kumbuah ayam maduan rang luak 50 di Padang Data Baliau Bakampuang si Widya namanya bana alun Nabi hidah lah ya 2,5 bulan kalau dingin kesua sawalah lepeh dari lubuak bangku ndak menjalang kelok 9 menangih kasua joko lambu menantikan idah nanti 2 bulan ya. Yalah lah pemain kiper kita Cak Puji beliau asli Jawa Timur ya Cak ya cuma sekarang tinggal di Bukit Tinggi ya nanti pulang pagi di jambatan itu hati-hati tar ya. Kita bersama Hamzah Musik pimpinan Bang David Supayang malam kini juru budaya ambo sendiri Datuk Mangyang ya kalau dulu acok terdonga di Radio Harau Soro Ambo cuma kini
Sajak pindah ke Pangkalan, ndak teranga mungkin suara di Radio Arau ya. Tapi pelapih teraga yudun sana di luak nan tuo. Baga orang namanya tasabui luak nan tigo, nan tuo luak tanah data, nan tangah luak agam, nan bonsu luak 50 keampek padang rang piaman, asa nan tongga magek jobang. Buruang pamenan dahulunya mak, kini lapih dari sangka, tabangnya kerimbo dalam, parintang hati nan rusuh, biarlah sangka dia giah makan, untung isuak babaliak pulang ya. Mama paguro kami sadonyo nan jauh silakan mendake, nake silakan marape, ya kita ansua paguro samalam nangko, ambiaklah keratih nan jopena, tulih lagu kan diminta, kita giah kandak seketek surang ya. Kita antakan cupak kelabuhan gantang nak rancak tagaknyo, nak nyetur niat ko sampai nak usah kau wala salamai. Saluang jorgen nak batingkah ditingkah dendang pantun cie-cie. Kondak dapek sarempang padi balahlah batuang keparaku. Kondak dapek kandak nyuati kedek kandak Allah nan balaku. Sama kita kambangkan layanan mak mukmin. Kita layakan bidua kamu aro nak kata luak talago rindu, nak kaulak moro cinta supaya bamedan kumpulan sayang. Sambah sujud salam ta'azim. Ma minta kami kebakinan basamu, pujualah tanginan taisa, ubek rindu dalam mati. Di situ hati mako kasanang. Anak rang padang manjik banang dihanjik lalu diperampek lalu dipatigo. Kalau dirantang amonyo panjang elok dikumpah nanyo singkek sakiro ke paguno. Mandaki banyaklah kabui menurun tantang koto tarata hari nan sadang tengah hari. Rundiang segitu ambos sabui maafkan kami dirang banyak gurau saluang kita mulai. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, selamat bergurau samalam suntua kita daki singgalang idua ya. Malam kini kita didatangi oleh 3 channel malam ini ya. Yang pertama sekali Makson Channel, yang kedua Benika Pro, kemudian yang ketiga Minang Pelala ya. Jadi 3 channel masuk YouTube gitu ya. Ya selamat datang juga kerjasama dengan para rekan-rekan YouTuber malam kini ya dari Sungai Rumbai Darmasraya ya. Lah dosa dambo udah mau datang, silakan merapek kursi ya, dakati ya kawan-kawan jaromongan, silakan merapek lah. Agelah kita lagi singgalang indua ya. Menempang lagu singgalang ketembangiangnya. Selamat bergurau semalam suntua dan selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai dan salam untuk bergurau kesedonya. Lanjutlah di bawah tungan elek rantiang tak putih malam ini ya. La la tanah jadi lalai ya langai oh lalai
anak arang jauh tambangan lalayoy Cupa panua gantang melanjui wang ama kacupan atigo liwalai tapakai di minang kabawalai ragu den di nyohalai o tuanai lanjo samba salam ni anjui wang ama rela jo maaf kami minta alai kuajo jangko kota lampau alai ragu den di nyohalai o tuanai Ada cabi kain di bani ama, ada cabi apa nanti anganyo, alai tuan apa nanti anganyo ama, ay karam ne nyoren, tinggal lalai ladin minta tapi kami bawangi ama kabatiran nandi isiko Halo. alai tuan ama di isiko ama ay karam ne nyoren tinggal lalai ladin Assalamu pandan badara ini maklai bapa di ladang sajo halai kami bapa adibi tuangan halai karam den di nyohalai tuana Assalamu alai bacarai cara ini maklai bati sanang sajo halai kami diar aparu tuangan halai ragu den di nyohalai tuana Aro lamu itu jeluan ya. Tuh ya. Sudah Papa Dinina kena tahu. Mengucapkan selamat datang kepada yang menan. Kemudian toke hayam tabe patah joromongan. Mari sama merapik terduduk alam. Itu pesan darinya Papa Dini ya. Agilah aro lamo. Oi kapilau nedang mari kapulau nanakan duang kapilau nedang manjar yang udang lalu manjar yang udang di mana oi bagirau oi samo bagirau nanakan duang hati dari suaneda ku alai kailang aneda ku alai kailang di mana Oi baringi no yama adi pakanaka akan duang disubani akan tuan nagari yama kan tuan ari kawai nande yakin no yama asama bani orang banyak di padang jaya malam kini yama dalam daerah Salimpauang Papa Dini kalai datang ama
toke ayam ajo kawan kawan tibo nema lainyo tibo di manyo op papanjang naik kuah nan alun nabi hidah itu bang yang ya alun nabi hidah le ya dari toke hayam dan kawan-kawan ya tolong nanya adik alun nabi hidah wah ya selamat bergurau semalam suntua dari toke hayam dia ya agak dia Papa dini kalai datang oyama toke ayama nema oya 20 nema ranca marape udah duduk kasihku tali kadene dawe rantang panjang oyama usabani ya oya mamutuinyo nema mamutuinyo di manyo sejaknya marando gitu bang yang lu nabi dah tak tahu namo sia namo dia ya panggil dia mana pasan dari toki hayam dia ulang lihat aja nya kalau namu tokayam nan udah tanyo udah kamari dua denai bisi akan nema denai bisi akan gula dendinyo Assalamu ya ma iwit marando ya ma batamba alesu isando badana ma apanya ki apa bayi doan Wan lintau basiang tuh Wan pakai organ ya cak